Nyuci lo ko ah. Bari kau nak, masin cuci den rusak. Paso den manyuci. Oh, ka batang aia leh. Karano sagan den mah. Tidak lah. Dulu pernah lo rusak masin cuci deh. Cek laki dulu. Bialah, udah yang nyuci diak. Beko lecet-lecet tangan adiak ko. Kan ndak lucu lo dek diak tu, batelepon lo ambulan untuak mambawa diak ka rumah sakik, ceknyo dek kau. Bialah, udah samo mambali nan 2 hari 3 hari ko. Painyo ka parak urang karajo, painyo ka sawah urang, maambiak upah. Dapek dinyo 3 hari tu kau. Bara ka elok urang tu. 3 hari lah bisa dek nyo untuak mambali masin cuci. Adonyo tagan itu. Kini, cuci se lah, kalau tangan aia tu. Tak ado pitih pambali masin cuci baru doh. Lecet-lecet nah tangan biaso tu nyo awak lah gaek ko je, yo. Apo inyo dek kau? Ditinggalnyo den, gara-gara dak ado pitih mambali masin cuci. Bialah. Carilah pitih. Den bali masin cuci baru. Dah tu, buka laundry den ni. Laundry den, lemo kau. Karajo jo den. Lai maha den gaji kau nyo. Paniang tu, Wak. Gaji ado laki pitih, awak cari pitih. Dah ganti. Nyaman udah ni nyo. Wah, mau deh kuah, bakurih deh nah. Anu dah ni ya. Lama ya.